Sigi Ao Ministry YouTube channel sopé anu video ko nolu kolopé léngkanpé émna médung. Édé video dé sémpé KineMaster application dokké kapé ngolu video ngém editing dang, aro kapé KineMaster application dokké kapé ngolu background ém mélíkla kangkanpé edit lana. Édé bikhoy kídídém ngolu alochona yé. Gotike loi no prothom dokké last dopé no kangkanpé dhoijjo dhorila video sém kaalangka. Silo no édé application dokké silo no okai kinyé aro no okai kisuyé. So, ngolu Hindi pé luma, ngolu English pé luma, Assamese pé luma, ngolu aíké boklenné gomukki, aíké boklenné bakakki, silo ngolu édé agom dém nom lukan biyé, oko suruk lo kapiném kapé mélíkdang, édé. Kai ngolu kangkílai. Sémpé doyingko, nokké jodi application, nokké KineMaster application do jodi nokkot kamamílo, no Play Store bo gíla no download popai. So ngolu click lai. So click dak pasot KineMaster dé ngolu open dak pasot so ngolukké media émna télé dung, édé media do no click langka. Onnok memory do ba, édíko nokké file do, video ngé ba nokké record duji, no démbulum so kaigamiku, odo nokko dém edit panaman, édé edit panam dém no lalangku. Okay, thik ase. So ngo bikek, so ngo photo lai, photo anya umko. Thik ase. So kato. Sé sémpé yulla gídung. So bikek aro ngolu so kampano sono nílíkpé mílo sémpiné interface lendak. Sé option lendak, so option kídí sém no kalang. Okay dak pasot. Sé kato. Sé dik kapadang sé option té. Ekarone bíro bírmang kídínga, ba ngokké bondhu borgo kídíng. Saok, nolu kíngípé médak je ami video ém kapé editing don. Ba YouTuber kídídé kapé bulu kapo kapo dém mélíkla, mogélam bulu mélíkdang. Sé kato. Ngokké sé supak édíko kapodang. Ei, émmí pilana, nolu aru so akorém allu dumílo. So nolu layer so click gelam. Nolu akorém allu dumílo layer so click lang, odokké T do click lang. T do click gelam nolu so okay lang, akor atko leyé, nolu akorém jikunu pé allaga. So ngo nom so dekhaisu. Odokké sém sémpé ajjako zoom gelam. Sé akor atko ba akor dé jinko kídídok mohima ba akor yullen moné ba délen moné kídídok sé option dung. Sé option kídí sém sé kato. Sé kato. Etur karone saok priyo, aro no gan ém sin jodi démník lumílo, sé gan so click gelam, audio so click gel no gan ém sin no add líkla. So sémpéna amé video ngém bonai pomna YouTuber kídídé amé mélík pomdak. Émmí pilana, no sin médír panam kama, no sin okkom sin sinta panam kama. No sé video sém jodi sposto bhabe, kapé editing dang, kapé idang, édém jodi sposto pé jodi no méngkin dumílo, ba no tatki, no agom sém buji tomílo, no sin supagar kokké download gelam. KineMaster application dém download gel no gerkal kato, no gerraruyé, émna ngo biswas dak. Karon, agom ako dung, jotno korile rotno pai. Aro rupé no jotno bomílo, no okai komamé, okai ko no kinyerung. Etur karone so bikek nolum lupanam doying ko ngo dungkang. Amiké KineMaster editing nam kamílo KineMaster émna duda ye duman. Kintu sé ngokké sé dumai, ngokké sé kama. Gotike loi ngo, appíng ngo, kumpadung, jodi no édém sin kinni dangmílo, no ngom comment box do no ngom comment bilang, ngo bírrang ngo édémpé kinnidung. Gotike loi no kindangmílo édém kapé idon, kapé idon édém lapak ladang. Édé bostu dém no kindangmílo no comment box do ngom allang, no ngo turon video ko mogélam, no ngo biyé. Aru no jodi he no channel sém subscribe mamílo, channel sém sin subscribe bilangka émna nom ngo বাৰম্বাৰ kumpadung. Etor karone nolu dojjo rakok, aru lekon video so appíng ríngsulangkup.